Hello, tampi lungawinak kan nei. In rak thlirtu leitlun ramkil li um kan Falam mi le sa pawl nan zaten hi tawkin kutnem ka run lo kai si. CCRFC Australia hawhannak ihsin Operation CB Mission Jerusalem fundraising hi vei thum ka telnak si, sunglawi ka ti zet, ka lungawi zet. Mi vekin ṭongnal ṭongthiam ka si lo ih, sihmanhsehla duhsaknak thawn in rak sawm ih, vei thum tiang in sawm ih, vei thum ka tel thei tla hi sunglawi ka ti zet ih, hiti vek hi caan ṭha, caan sunglawi in petu kan Pathian hmaisabik ah ka thangṭhat a si. Ih kan feh zomi Mission Jerusalem hi thla nga sung kan thleng tlang. Thla nga sung kan feh zonak ah hin tampi rallam thuhla hi cu kan TS khal in, cule GS lam pawl khal in an run sim ih tampi kan thei ko ih, cule kei hi cu Defense Council khalah ka tel lo ruangah ral thuhla hi cipciar zetin kan ih khal kan thei lo. Zapi thei tluk hman hi kan theih lo caan tla hi a rak um ṭheu hi ramleng ihsin Facebook Messenger pawl ih an run tarlang hnu lawngah hin kan theihmi tla hi tampi a um ve ṭheu. Asinain ral thu hi cu top confidential a si vekin kan theih thluh a ṭulmi lem hi a si lo ih, theih ding cin tawk in theihter hi tawk kan ti zet ko ih, cumi thla nga sung kan feh zonak khalah hin ramsung ramleng ih kan mi le kan sa pawl ih nan rak ṭannak hi ziangtluk in a nasa ti hi cu zo cio khal ih kan hmuhmi a si. Tu tiang kan feh theinak hi Christian ihsin thok ei le in kan paralṭha, nuralṭha pawl ih sin le fen ih pawl khal siseh, ziang hmuahhmuah hi nanmah ih ṭanrualnak ruangah a si. Kan Falam mi le sa pawl kan ṭanrual ruangah a si. Ramsung khal in ti thei tawk Falam kiangkap khuate pawl hi kan harsa zet hmang ti kan ruah lai caan khalah kan paralṭha, nuralṭha pawl hrangah hin uimi hi an rak nei lo. An fale hrang ih ei siang lo ih an supmi tiang hin in rak pe ih, khuatin in ar hei ti hrawng kha cu sim ding a um tuk lo ih, ar kha cu khal ih in rak thahmi le in rak pekmi a si. Mi zawngzai pek ṭheh a ngai sehla, vok in siseh, sacang kawng in siseh, caw in siseh, in rak thah, in rak pekmi hrimhrim tla hi list sung kan vun zoh te ah hin kan mangbang rori hi tluk in maw Falam mi le sa hi ram le miphun hrangah an rak sian ih an rak pek awk thei timi kan hmuh tikah kan lungawi zet a si. Hihi Pathian thluasuah a hleice kan conak a si ti tla hi kan hmuh tik kan lungawi zet a si. Ih cumi kan feh zonak ah hin cuti vek ih kut ong zomaw ih kan ṭantlangnak ruangah tuihsun ni ahcun kan theih zo vekin 90% lenglo hi cu kan neh zo a si. Tuithla ni 17 dawngnak khalah khan kan theih zo vekin an ṭatzin hmu le Turia ṭatzin hmu kha an ruak in hmuh a si. Khami pahnih tiang lu bik pahnih an vun thi ahcun a taktak cu Sittu Yin le Cheslek hi a leh dan hi kan thei ṭheh cio ih King le Queen an cem cun sun kha si mai ih atu khalah cu sung ding hi an si nain Min Aung Hlaing hi amah hi a dam lai tikah a ṭang ṭha tuk lawmmam ih sunzan rori in tusun khalah hin nasa tak in pei in thuah rero. Asinain mangbangza a cak Pathian kan lam a ṭang zia hi cu khuaruahharnak si. Falam khua hi khuate ngaingai kan si, minung khal malte lawng kan um i, cui inn 2000 hrawng a ummi khua hi nikhat ah bom 160 lai in thlak timi khuaruahhar za si. Cucu nikhat lawng si lo i, nitin rori in thlak i, a cip seksek ṭheh ding kan CNO, CNDF, kan ralkap pawl le kan alliance simi CB le alliance dangdang pawl kha cip ṭheh, toral ṭheh ding i in tumtahmi a si nain Pathian kutcak in in humhim i tuni tiangah a thi lo khal kan um, hliamtuar khal kan um nain in ṭhuat dan i a natsat zia thawi vun zoh ahcun kan tuar lo nasa. Pathian in in humhim zat a si. Pathian kan lam ah ṭang. Pathian in nehnak khal a rei hlan ah in coter ding ti hi kan ruah tikah Pathian hmin khal kan thangṭhat i kan lungawi nasa a si. Cui nehnak kan co rero lai ah hin kan paralṭha, nu ralṭha pawl khal in liamsan i a hrekkhat hliamhma tuar i kutke lo in an um, mit lo in an um. Hma phunphun an tuar i an fah zia cu zoh ah hin thin hi na zet ṭheu. Hi kan tuamhlawm awknak ah hin kan feh dan lamzin tluan hi vun rel sehla, Falam ihsin Ṭio tiang hi Zokhawthar i khuasami kan Pu Sui Hre le a ho pawl, amah i hohanak in in rak mina hi in thiarsak ṭheu i, Falam ihsin an thiar i Ṭio tiang mi hrekkhat a biasi pawl tla cu zamrang fehpi khal a theih lo i, kan lamzin le a cozah ṭhat lai i a cozah i a remcing hmanh ah hin ka te a lamzin a si lo tikah harsa tein an feh i, atu tla cu rem lonak kum khal a rei thlang i, lamzin siat thawn, hliam tuar nasa zet thawn nuam tein an fehpi tikah nikhat hmanh ah hin an thlen caan, thlen lo caan hi si. Harsa zetin an ra i, Ṭio an thlen tikah Zokhawthar branch pawl hin an va hmuak i, cumi kan hlanawknak le kan fehnak khal ah hin harsatnak phunkim kan tong. Ziang ruangah ti le kanmai ram sung, kanmai peng ram a si nain kanman kan luah thei lo i, CDF Hualngo pawl le HPO an ti i anmai Hualngo organization pawl nih kut hnuai ah anmai ram rak phiatter ti thiar rawk a si tikah tampi buaipainak tla hi tuah ṭheu. Sihmanhsehla kannih cu kan mina zamrang teih kan fehpi theinak ding le zamrang teih sizung kan thlenpi theinak ding ruahsan in tangdornak thawn, thinsaunak thawn, a caan caan thinsaunak i a daih lo caan khalah kan vun peh hramhram i cuticun kan thiar aw ṭheu i Zokhawthar pawl in tluang zetin Zokhawthar an rak pi, an rak phiatpi. Zokhawthar ah Doctor Without Border, Nesi Michia Siawan pawl in in rak tuamhlawm i, cumi sin amai lamzin simi District Hospital Champhai vun kuat tengteng kha ṭul ruangah Champhai ah hin in kuat. Falam ihsin zing an thok hi Champhai an thlen hi cu zan nai 8, 9 hrawng hi si ṭheu. Cutikah an thlen vete sin besiat thawn kan rak tuamhlawm i Champhai hi Falam mi kan tam zet nain, hiti ṭan rak lai hma rak latu ngaingai hi kan tam lem lo tikah harsatnak le tampi kan tong ṭheu. Asinain Pu No Kap Thangte pawl li an rak dinmi Revival Baptist Kawhhran kha rak um tikah A kawhhran zawng in kan ṭang ti sehla sual tuk lo ding. A kawhhran zawng le India Regional a simi Champhai Branch hi kan nau le pawl hi ṭan an la zet ti cu pawl thawn kan rak hmuak i a cang caah cun kan mina hi 10 tlun kai tla hi an si ṭheu tikah cun zan nai 9, 10 hnu an hung thleng i an thi hnai thawn rak tuam hlawm kha si. Doctor te pawl kan bia i thisen a ṭulmi kha zan zan cingin kan hawl i blood bank i a rak remcang a um lo caan tla cun minung hawl cawpi thi kan than caan tla khi a um ṭheu. Cumi sin tuam hlawm i ward i kan thawn thei hi cu zinglam nai 4, 5 khua kan vang cu sak ṭheu. Cuti vekin kan tuam hlawm maw i kan mina pawl khal le besia zet te an um tikah thinlung ah hin thinnatnak thawn tuar, thintawinak thawn, thinkhiahnak tuk lawmam i anmah mina kan ralkap ralṭha pawl an tuar dan kan zoh tikah hin lungtlak hi a nuam lo zet. Mah tla hi meithal kai thei cin kumkhua si lai sehla cu meithal kai tahrat i vung kah bawm hi thinlung ah hin a cak hiarnak hi a rak um zet ṭheu. Hi cuti cun kan tuam hlawm maw i Doctor Without Border le hi tawk Civil Hospital pawl i Champhai sizung tuam hlawm thei lo dingmi pawl kha refer in tuah sak i cui refer in tuah khalah khan narration kha ṭha tein ngan sak lo a si le Doctor Without Border pawl in approval an rak tuah thei lo ṭheu i cumi ahcun buainak hi maktara kan tong ṭheu la. Cuvek hmuahhmuah pah tlang theinak dingah hin, ramsung ramleng i kan mi pawl i thlacamnak, thlacam bawmnak kan ṭul tuk. Ral an do ah hin cat loin thla kan camsak lawng si loin dam lo kan tuam hlawm i dam lo ṭha te kan phurhsuak theinak ding, Aizawl thlenpinak ding khalah hin thlacam hi rak ṭul tuk. Pathian kut cak tel loin kan fehpi thei lo rimrim hi si. Minung ti theinak in hi a daih ṭheu lo. Ziang ruangah ti le kan ram le si lo. A cang caah cu sizung pawl hin, nan rat hi tam tuk. Nanmah mina lawng kan tuam hlawm i emergency casualty ringring nan si i nanman kan ward hmuahhmuah nan luah ṭheh i hi tawk Champhai le area sung i emergency mina pawl tla cu retnak kan nei lo in ti cang tla hi a tam zet ṭheu. Ziang ve in ti khal le, ziang khal le, thinsau tein kan zawi e aw hram ding i, tangdor kan tum ding i, in zaangfah ding le in tuam hlawmtu ding kan dil thiam a ṭul si ti hi kan ṭan laknak bik cu a si. Cuticun ṭan kan rak la hnual hno ve i, atu ah hin ti sehla Aizawl lam kuat zomi khal hi tampi kan paralṭha, ralṭha pawl damnak tlang ah sal i, kan headquarter lam i kan tlung theimi le Falam lam i vung kir thei tla an um. Cu rualrual in a hrekkhat cu, an hmatuarnak, an hliamhma celh lo i in liamsantu khal an um. Cucun tu hrawk tla hi cu a tam bik hi, kebul hi an tam tuk i thin nuam lo za ngaingai si. Cui kan kebul pawl tla hi atu ah hin Falam lamah remcang zetin an rak tan i an vei nain hi tawkah a tan dan kha remcang deuh lo ti tan salmi tla um. Cumi hma pawl kha an tuam hlawm i, cainṭhauh hi an neih lo tikah zunpawng thiar hmanah hin cainṭhauh nei lo kha cun harsa zet. Cui cainṭhauh hrang khalah hin nasa tak i ramleng kan rinsanmi kan mi le kan sa nanmah ih ṭanpinak le nanmah ih hmalaksaknak hi kan ṭul tuk lawmmam. Atu ah hi joint thaw hmang thei hrih lo. Cable hi, hi tawk Champhai lawng hmanh ah pasarih lai an um. Cucu si, a suak zomi kan pek thei lomi thaw cun tam zet an um ih Aizawl khal ah an um hrih. Cuih pawl joint thaw kan leisak theinak dingah hin nakpi in in run zuamsak bet hrih ding tla hi ka run lo ngen. Cu si, cuih kan tuamhlawm awknak hi vun zoh tikah a cang cang ah cun harsatnak tampi kan tong. Mina kan thiar le zoh a ṭul dan sizung lam ih an hnaṭuan dingmi process pawl harsat lawng si loin sumpai khal ah kan harsa zet si. Ziangahtile a thawk lam cu Champhai le Zokhawthar ih kan tuamhlawm awk dan kha zapi hin mi hrekkhat CNO, CC level hmanh in in rak thei tuk lo. Cutikah CC meeting ah khan nasa takin a thuhla um dan kha kan run rel tlang, kan run rel khawm tlang tikah, himi hi ṭha te ih kan zoh sal ṭul ding ti kan thusaunak tla kan run nei hnu ahcun atu ah cu zoh awkmi tete tla um ih, daih zo ngaingai ti cu a um lo nain, harsa tuk loin kan zoh thei vingvo si timi tla kha in rak theihsak uhla. Hi kan mina pawl hi kutke hlan zo, mitkhua hmu nawn lo an si. An dam sung hmuahhmuah hi kanmah CNO, CNDF ih ṭuanvo kan lak ṭulmi si. CNO, CNDF in ṭuanvo kan lak kan timi hi ṭuanvo a run la ngaingaitu cu kan Falam mi le sa si. Falam mi le sa kan mipi dunglam ihsin in ṭanpinak, in dinpinak, sumpai thazaang in, ruahnak in, thinlung in, technician lam in, in run bawmnak um lo. Kanmah in kan tuah theimi zianghman a um lo. Nanmah ih bawmnak rori hi kan ṭul a si. Hi bawm kan ṭulnak ah hin in bawm caan hi a sau zet ko. A cang cang ahcun ṭawhlanzi tla hi a sau tuk zo. Kanmah innsungsang hmanh ah harsat kan tong si ti ih in hramtu tla tampi an um ding, an mawh hrimhrim lo. Asinain hi ṭawhlanzi cu a ṭheh tiang do lo ih lamzin lak men ih kir ding hi kan si nawn lo. Kan thisen tampi a luang, kan nunnak tam zet a liam zo. Cumi pawl ih thisen a haw kanmah a rung takmi Falam mi le sa, ramsung ramleng ummi in kan run ti lo a si cun zo si in run nehsak ding. Cunah cu tuan ih ka sim zo bangin 90% lenglo kan neh zomi kha, 10 hrawng lawng a tangmi kha neh suak tiang do ding kha ṭuanvo kan nei a si. Cuih kan neh suak theinak dingah cun a thupi bik ah nambat pakhatnak ah Pathian hi a kawhzia thiam uh si. Pathian kan kawhzia thiam, Pathian hnen kan hngat awk ṭheh ih kan sualnak, kan palhnak, amai duh zawng lo thil kan ti sualmi pawl hmuahhmuah tla hi khukbil ih amai hnen ih kan kun ih kan dil a si thiam a si ahcun kan ram cu tidam loin a um hrimhrim lo ding. Dunglet in hoisan men dah lotu Pathian cun a kut cang in in cawisang ding ih nehnak khal in pe ding a si ti kha run sim ka duh bet. Curuangah thla kan cammi khal hi ngaisan tlakin, Pathian ih cohlan tlakin thla kan cam maw? Pathian hmaiah a duh lo zawng kan tuahmi a takin sirawknak kan nei maw? Cumi sir awknak kan neih lawngah hin Pathian kutcak hi kan tlunah a lang ding ti hi hmuh theih thei in kan thei si. Curuangah Pathian rinsan in Pathian ko uh si. A duh zawng in a hnenah ngaithiam dil in bia uh si. A pahnihnak ah sinpiaungzi a mi ciama ṭhet cang sual lo ding kan thupi zet. 100 sungah 90 lai kan ṭheh zo. 10 te a tangmi hi ṭheh suak lo ih dung kan kir pang a si ahcun kan unau an hmin le an khua kan rel lo ding ih cutla kan hluan pang ding. Cu kan hluan lonak dingah Pathian ih in dinpi kan ṭul zet ih a mi le sa pawl ramsung ramleng ummi hi kan ṭulnak, kan samnak, kan kut ong zawm aw tak ti nasa sinsin ih ṭan kan lak tlang ṭul. Tuihlan khalah ṭan kan la zo ih ṭan kan lak zonak tlunah Pathian in thluasuah lam in hruai hi tluk tiang nehnak tla in coter zo. A tangmi kan ram zalennak kan ngah taktak hi nehsuahnak, nehnak thantar kan tar thei ngaingainak dingah cun ramsung ramleng ummi Falam mi le sa hmuahhmuah in hi hnakin ṭang sinsin hram aw si. Sumpai kho pek khalah hin kan kut hi sup hram hlah uh si. Sumpai nasa takin kan pek awk lawng si loin taksa thinlung lam khalah thazaang pek awk hram aw si. Technical lam ih kan sambaumi hmuahhmuah pawl khal ziangtin si kan bawm awk, kan pek awk thei ding timi hi nasa takin zuam tlangin kan ṭan tlang lawngah sinci, sinpiaungci, tekulung, chawchaw mawmaw in kha a ṭhit ngawh um loin kan feh suak thei ding ih nehnak thantar kan tar ding ih kan Jerusalem pi simi kan Falam khuapi ah lungawi tein Pathian thangṭhat tlangin tikcu kan hmuh thei ding. Curuangah ramsung ramleng ummi tuisun ni ih leitlun kil li in rak thlirtu pawl hi kan MJ Operation CB ral kan do reronak hi kan ti thei tawk kan thazaang neihsun suah cio in nasa takin ṭan la sinsin hram aw si ti hi run lo forhfial pah in ka ṭong kan netnak ding si. Ka lungawi.